Nithum zan pumh he pakul le 30 kar lengmang kan si. Nan kut nan thlir ning in zoh ahcun 70 cung cu kan si lengmang ding si. Cun minung 700 chung ah upa he 400 hrawng kan si rianṭuanmi he 200 si ula pumh huam bak lomi hi 100 si ula maw hel tla dingmi he minung 100 cu nithum zan he kan i pumh ding si. Mah caah cun nithum zan pumh he Khrihfabu le kan hmailei kong ah thla kan cam zan si caah nu le pa hna daithlang hlah ti kha a thar in ka han pulpit cung kan sawm hna. Ningazan hi Bible study kan tuah, hmaikum cu nan fale kan dong ti hna lai lo tiah meeting kan chah. Fale pawl le thlarau kong hi nu le pa nan ṭuanvo si. Mah caah cun ningazan paohpaoh tang ruk in tang 12 tiang tang 12 cung cu anmah ten ra kho i maw tang 12 tiang fal a ngeimi paoh ningazan fatin te Bible study tuahnak ah nan fale nan han thlah hna lai. E na fa thlarau kong ah nangmah na cawl hau mi rinh na ngah lo. Mirang hawi hna cu an fale pawl han mah an kaipi hna. Kannih cu nan fale hi tu tiang cu an kai le kai lo cu chim hlah Bible study um le um lo hmanh thei lomi nan tam tuk. Na fate kha khoika dah kan rak don lai tiah hin a umnak a thei lomi nan tam tuk. Cucaah cun rawhralnak kan phan chin, nu le pa kan fale thlarau kong ah kan i thlak ve hau. Cun tu kut thlirmi vialte kha nan fale hmai kum thawk in cun kan dong ti hna lai lo ee. Nanmah nih biakinn ah nan thlah cang hna lai ti zong kha thawngthanh kan duh hna. He thawngṭha lei kal u silaw thla ka cam ta lai. Bawipa, na thlarau ṭhawnnak kan herh i na bia theih khawh nakhnga, fian khawh nakhnga ding caah na bawmhnak kan herh. Minung sining rinh khawh si lo caah Bawipa nangmah nih kan lakah chim ṭhan ko. Bawipa na bia a thuk tuk. Kan caah sullam ngeimi si, laksi sual nakhnga lo. Minung hmurka in chuakmi bia vialte kan thianhpiak law, ngaitu chimtu kan caah nun thlengtu na biatak cu thar in Thiang Thlarau ṭhawnnak kan lakah nangmah nih kan hruai in phuang ṭhan ko te Jesuh min kan in sawm kan biakmi kan Pathian. Amen. Okay, PowerPoint nan van ka bawmh lai eh. Tuchun ṭinpi usulaw ti ka duhmi cu siasal biak cu zungzal thihnak a si. Pathian duhnak tuah cu zungzal nunnak a si ti kha si. Kan dihlak tein kan van chim ta hna lai i siasal biak zungzal thihnak, Pathian duhnak tuah zungzal nunnak a si tiah kan ti ta hna lai hmunkhat te ah. Siasal biak zungzal thihnak, Pathian duhnak tuah zungzal nunnak a si. Kan nolh tuah hna lai maw? Siasal biak zungzal thihnak, Pathian duhnak tuah zungzal nunnak a si. Mah he khan nan ṭin lai, kan ṭin hna lai. Nihin vawlei thil cangmi kan van zoh ta hna lai. Nihin ni vawlei ah hin US chungah tukum chungah hin meithal in zapi an kah hna hi voi 273 a si cang. 2017 chungah hin maw? Voikhat an kah fatin te he phianhmiah average in an tuak tikah minung pali hnung in an thi i kum 2017 lawng ah hin minung 11,650 US chung te hin meithal hma in an thi cang i minung 23,000 le minung 500 nih 23,500 nih hma an pu. Ral ruangah vawlei ah zeidah cang ti ahcun Brown University nih Cost of War tiah research an tuah i ral ruangah cangmi ral ruangah hin direct in ral an i kah ruangah hin ting thum le thong 70 an thi. Kum 2016 ta si, 17 cu sayin an choh rih lo. Kum 2016 lio ah ral i kah runak ah hin minung ting thum le thong 70 an thi. Ral an i kahnak a pelpawi ruangah khan ral ruangah pehtlai indirect in maw, direct in ting thum le 70 an thi i indirect in ting riat hrawng an thi. Ral an i tuknak ruangah mipi hi ting hnih hrawng an thi ve i ral ruangah hin vawlei ah hin minung refugee harnak a tongmi hi million 10 hrawng an si. Million pakhat a ting hra si. Million 10 cu ting 100 si. Laimi cu ting nga lawng kan si. US ralkap ral ruangah kum 2016 ah 6,800 an thi. Afghanistan le Iraq kha ral an do caah khan, ral a um caah khan US nih sersiamnak ding caah tangka a dihmi hi billion 170 a si. Billion cu Lai holh in um hlah kaw billion te ti sawh ko zeizah si zong kan thei lo a tam tuk. Billion na hong tam deuhmi cu trillion si kaw ral kha ral nih a chuahpimi a rawk ralmi remhnak ca khan tangka an i cawi tangka an hmanmi hi 4.8 trillion si. Trillion cu Lai holh a um ti lo. Kawlram tangka le bang cun thleng usulaw kan biakinn hi khat lai. Tluk se tam. Cucu cucu tangka cu a karh khi a va um i a karh kha a um a um lai i kum 2050 le kum li ahcun trillion 8 trillion a phan lai ti si. 8 trillion cu a holh aa nawnmi nih cun chim cawk ding si ti lo a tam tuk cang. Ralkap ca hin zeizat dah an hman kan van zoh le maw? Vawlei nih ralkap ca hin 2016 ah khan billion thongkhat le zuk le 86 an hman i a tam tuk ti khin ruat ko seh maw? Zei he khan GDP an ti global domestic product an ti 2.2% minung pakhat nih khan ralkap ca an hmanmi tangka hi minung pakhat nih zenhnih vawlei cung minung vialte nih hin zenhnih le fangkul le fang sarih cio khi thawh usalaw khi khan aa tluk ti si tam taktak si ral ca an hmanmi US misual cazin kan zoh lai maw On kan next piak ulaw US ah hin FBI nih thawng an thanhmi cu UCR timi nih hlathlainak an tuah i US khuapi 8480 le khua 18 khua 480 le khua khat ah hlathlainak an tuah i khua 16,782 nih an hmuhmi an chuahpi. Mah chungah cun thahnawnnak he thahnawnnak case a langmi he ting 12 leng si. US ah US chung lawng ah hin maw? Mah cun kum 2000 le kum 15 nak in hin kum 2000 le kum 16 ah hin 8.6% i thahnawnnak a kai deuh ti si. Property crime an ti thil fir thil fir hi an hmuh khawh tawk ah ting 70 le ting kua hrawng voi a voi in maw voi in khan ting 70 le ting kua leng an i fir kum khat ah mifir an um. Thilri kum khat chungah an firmi man hi billion 15 leng si US chungah hin. Phundang kan chim si ahcun minung ting khat kan um fatin te hi misual mithah hmangmi hi 159 an um i mifir hi 420 an um peng mithah hmangtu hi minung pathum an um peng i tlaihhrem a hmangmi hi minung pasarih an um peng. US khua chung kan lak ah hin mu. Vawlei thil sining kha Ecology Global Network timi nih an chuahpi i sifah ruangah hin nifatin te hi ngakchia hi thong 20 in thong 21 kar an thi peng an ti. Ngakchia hi pazeizat dah nikhat an chuak te cun minung thong khat kan umnak paoh ah hin ngakchia hi ngakchia thar te hi minung 19 lengmang hi hrin an si i 19 an chuah fatin te hi minung pariat hi thih lengmang a si ve. Kum khat ah hin ngakchia hi million 131 fai an chuak i minung hi million 55 lengmang kha thih a si. Nikhat ah ngakchia hi ting thum le thong 60 hrin an si i nikhat ah thimi hi ting khat le 50 le thong ting khat le 50 le thong khat le zaruk hrawng hi thih peng si. Nazi pakhat te ah hin ngakchia thong 15 vawlei an hrin an si i a thimi hi thong ruk le zaruk le 16 hnung an tu hin kan thi peng. Tu kan chim cuahmah lio zong kan thi cuahmah ko. Cun hi vialte data kha van langhter ka duhmi cu vawlei hi ral kong ah si ah thahnawnnak le firnak le tlaihhremnak le sifahnak in a khatmi vawlei si. Cu tik cun hi vawlei sualnak le thahnawnnak le firnak vialte hi zei in dah a chuak kan ti si ahcun siasal biaknak in a chuakmi si. Mah zawn ruahnak lawng nih vawlei hi a uk cang. Ramkip zong anmah zawn lawng an i ruat cang. Miphun zong, khua zong, chungkhar zong, pumpak zong hi mah zawn ruahnak hi number one si cang tu vawlei ah hin. USA hi mi rak bawm bikmi ram an si ko. Trump nih America ram kha ram lianngan na kan ser ṭhan lai ti. Aupi men van pek president chuak e anai UN meeting hoi hna timi cu vawlei thilrit hi American lawng te nan kan phorhter mi hman ti lo. Kanmah American ram kan ser ve hau cang. Cucaah cun nan ser cio ve lo ahcun UN US nih vawlei hi kan remh ti lai lo ti si ko. Mah tukah mi tampi nih US hi bantuk lungput kan ngeih bal ṭung lo Trump mah zawn ruahnak lungput a ngeimi ram kan si bal ṭung lo ti si. Mi tampi nih an soisel. Sihmanhsehlaw Trump nih timi cu ramdang pawl kha thilrit lawng nan chuahpi i sersiamnak nan ṭang ve ṭung lo i kanmah rumro nan kan rit kan thi ve lai lo maw ti kha si. Cu nih langhtermi cu US hmanh hi mi bawmh a tim ti lo ti tluk si. Mah zawn ruahnak a ṭhang tuk. Chungkhar ah siaherhnak nun um ti lo. Khrihfabu ah siaherhnak nun um ti lo. Miphun le pakhat kar ah miphun pakhat le pakhat kar ah i dawtnak a um ti lo. Mah tikah Kawl phungthluk biatu tete ngate ma in pi yaw a ho an va thih zongah keimah ka nun poah cun a za timi lungput nih vawlei hi uk cang. Cu tikah cu nun cu cu nun nih vawlei hi hruai caah hin vawlei hi a dai chin thluahmah lai tinak nakin rawhnak lei a panh ko ti kha kan chim khawh. Cun hi thil vialte zei ruang ah dah a chuah? Chuahnak a ruang cu siasal kan biak ruang ah a si ti kha tuchun ah langhter ka duh. Kan biahram thawknak kan chim cu siasal biak cu zeinak zungzal thihnak a si i Pathian duhnak tuah cu zungzal nunnak a si. Idolatry timi siasal timi pakhat pa nih cauk a ṭial. Kan cuap khensa a um tikah hin a yoka let khana symptom cu zeidah si ti si ahcun khuh colh si. TB na ngeih na khuh colh ko lai. Na khuh tuk lai na hngelh kho lai lo i hngelh lonak nih khan tlangrai a chuahpi lai. Mah tikah cun example a chimmi cu pakhat pa kha sibawi pa sinah va piah ai ti. A va piah i sibawi pa nih kha chungril kha a van zoh tikah cuap khensa a ngei timi kha a hmuh. Sihmanhsehlaw sibawi pa nih cun aa thawh riangmang i cuap khensa nih a chuahpimi khuh si khuh damnak te kha a pek i khah mah si hi va ding. Zan ah naa hngelh lai i na khuh kha a dam deuh lai ti. Khuh si te cu din ni zan ah cun ṭha tein aa hngelh i mah zan cu a khuh tuk lo, a dam deuh. Sihmanhsehlaw a piahtana a zawtnak taktak kha khuh a rak si lo caah khan si nih chikkhat te cu a damter mi a lo na nain a chung i cancer nih khan cu pa cu duhsah tein a thah cuahmah. A khuhmi kha cu cancer hma i cancer zawtnak i letkhana symptom lawnglawng si. Cu tikah minung nih kan i palh tawnmi cu kan cancer hma cuap hmapi cancer hma kha a damnak ding ca kawl loin khuhsi tu kan din. Hi vawleipi hi tluk in ṭih a nung cangmi thahnawnnak, ramkhat le ramkhat i huatnak, mah zawn lawng ruahnak vialte he a daih khawhnak hnga ding caah kan i daw cang lai te ten ha min an thu. Kan i daw cang lai timi min thut luklak nih hin mi hi a dawtter kho lo. Huatternak cancer kan thinlung chung a ummi siasal tu kha hrawh hmasa hau. Cu kan lung chung a ummi siasal cu a rawh hlan lo paoh cu kan nunnak a daihnak hngamnak a um kho lo. Khrihfabu chungkhar zumtu pumpak nun ah hin nifatin te kan thlarau hi a khuh zungzal ko. Zeitindah a khuh? Nunnak ca nan lungre thei hi. Mai. Zeitindah khuasak tintuk khua kan sak lai? Zaw sual u sila zei lam dah kan tlaih lai? Nifatin te kan thlarau khuh. Kan innchungkhar khar ah daihnak le hnangamnak a um kho ti lo. Kan sifah tuk ruangah nu le va hna zeiti kha kan hnu le zong chung kha inn lu ah ka chim. Sifahnak hi innka lei in rong luh si si ahcun dawtnak he paphlet lei in chuak ve ti si. Nihin ni ah mah duh te na rak i duh ko mi nu le pa nih thlauh len zongah thlauh khawh ti lomi Laitlang a zaam mi pawl US kan phan ciammam nan i ṭhen thluahmah ko. A zei nan zaam lio khi nan mitthlam a cuang nai sai ti lo. Nihin nan sifah pi le nan pa tangka tlawmte hmuhmi le na nupi rian ṭuan lomi lawng na mithlam a cuang ko. A zei dawtnak le dawtnak lonak le thlachiat ruahnak zong um ti lo. Nangmah zat ka hmu ve, keimah zong ka hmu ve. Na pa le na kuat khawh, na ka kuat khawh ve. Aziah nan chungkhar lawng na zoh nan ti i innka lei in sifahnak lut ko, coka lei in dawtnak chuak. Cu tikah zeidah chuak ti cun chungkhar ṭhencheunak a chuak i fale vialte ṭap ai hram in an um. Chungkhar a dam lo tikah Khrihfabu aa phummi kan zor thluahmah. Kan bu zong hi zoh aw. Kum khat hnu kum khat aa pummi kan zor he. Atu cu kan karh sawk cu a ruang cu milu dawk kan karh cu. Mi khat tet tu ting kan ṭhut ruangah hin BBC aa pummi kan tam ruat te ruat hlah aw. Kan member ning in zoh ahcun kan i pum nemmam lo. Na pawng ah ṭhu tawnmi nihin ah phan ti lo men tor kha. Sangalo mei. Phung kan chim ah hin ding kan meeting kan in hmuh dih hna cu maw. Hika hrawng ten rak ṭhu tawn na timi pawl hi ṭhut ṭhum hin cazin lak khawh dingmi kan tam tuk cang. Why? Zei ruangah? Kan chungkhar khar ah kan nun ah kan rak tak biak taktak mi siasal kha a theipar kan zun cang cu tu hi. Cuticun khuasak tintuknak kongah sianginn kainak kongah kan buai. Kan siasal he kan nun aa hlok kan aa hlok. Fahnak phun zakip kan tuar. Nu le va lakar ah titsaphohnak le hlennak a tam tuk cang. Tangka hmannak kan ṭhawng tuk. Kan dam lo, kan thi, zu le sa nih a kan tei, kan hak a kau, tangka kan duh tuk, inn le lo le motor kan tlaihchan tuk. Nunnak hi na nunnak hi ruap cep law na thinlung hi na ngam te na um caan he um lai lo dah ka ti. Inn kong, lo kong, motor kong, zawtfah kong, thinphan kong, bil kong nih khin uk zungzal ko. Cu tikah a ruang kan kawl tikah zumtu kan nun ah kan i palh lo dingmi a biapi tukmi cu nihin ni ah hin zeitu khi dah phisin kan timh tawn ti si ahcun kan nunnak ah problem ah kan ruahmi tu kha phisin kan timh tawn i problem a chuahtertu kan nunnak chung umi siasal tu kha hloh kan tim tawn lo. Cucaah cun kan nunnak ah hin a zawtnak hrampi kawl loin a symptom zawtnak sining kong tu ah khan kan buai tawn i tahchunnak ah zu hi cu ṭha lo ee, zu kong ah kan buai tuk i zu ka ding ti lai lo tiah lai zuam in kan i zuam i siasal hi hika ummi siasal kha orhlei kam ah von ṭhialnak men nih khan siasal symptom kha a damter lo. Siasal bak kha replace tuah hau. Replace timi cu a sa thu si. Kan nun chungah ummi siasal bak kha thil pakhat khat in a sa na thu lo ahcun na hei ṭhial sawsawhmi nih kha cu a chuak ṭhan ko lai mah tein. Zei in dah sa kan ṭhu hauh ti si ahcun zungzal a nungmi Pathian in kan thinlung chung kha siasal ah khatmi kha zungzal a nungmi Pathian bia in a sa kan ṭhu ai kan rolh lo ahcun hi kan nun cu a hrum zungzal ko lai. Zeicah? Siasal le a theipar cu hrum ainak a si. Bawipa Pathian nih a theipar cu a thlumalmi nun duhdimnak a si. Nan innchungkhar khar ah pumpak na nun ah lunglawmhnak hnangamnak taktak a um khawh lo si si ahcun nu le va kar hna remnak nan ngeih khawh lo taktak le innchungkhar khar ah pa le fa kar ah buaibainak a um i pumpak nun zong ah siangkainak kong rumro na lungre thei pawcawmnak hna na lungre thei tuk si si ahcun hihi siasal nih chuahpimi si thil si kha zeitik hmanh ah va philh hlah. Kha chung khan ṭhatna zuam zongah na luat kho lai lo. Na siasal a tlau hlan lo paohpaoh cu a ho chuak lengmang ko lai. Cucaah cun kan siasal kan zawtnak hrampi hi tuaktan a hau. Voikhat cu mirum pa kha pastor pa nih ka sin ah ra e ti. Necktie ṭha te aa ṭaih, shoes hna aa hruk a van zoh ah hin piangpai ngai, zeihmanh hnahnawhnak ngei lo ding te khi a lo. Mah tikah ra i kha zeidah bia ruah na herh? Ah, pastor pa, ka lungre thei tuk maw? Ka nupi le ka fale nih han thei rih lo e. A rauh hlan ah kan rum tuk rua ti an i ruah i a rauh hlan ah hin kan bank vialte IRS nih an kan chuh dih cang lai, keimah hi thong ka tla cang lai e. Me ka nupi le ka chim ngam hna lo e. Zeitindah ka tuah lai? Nifatin te hi lungretheih nang ka khat e. Tangka kong ah man lungretheih no. Tangka kong a si lo, kei cu mi le na ka si, tangka hi cu kan ngei zungzal ko e. Tangka kong ah cu kan buai lo. Zei kong dah na lungre theih bik? Hi ka rum chung vialte ka tuahmi sualnak hi a ṭha lo ti ka hngalh ko bu in ka tuah peng ko mi hi ka khuaruah a har tuk ee, a ka ti ti. Cu ka tuah pengmi nih cu a donghnak ah innchungkhar khar kehkuainak, thongtlaknak phan ding ka si cang ee. Zei ruang ah dah hi thil ṭhalo ka theih ko bu in ka tuah peng pastor pa ruang ka hngal bak lo ti ti. Nungak no te um ṭhan ee ti. A nu le pa hin pastor pa kan fanu he biaknak dang vat a tim. Biaknak dang pa he inn dang chuah na tim kan thlauh piak ko an ka ti. Ka va kal i ka chimh i nangmah he zeihmanh naa sai lo pastor pa. Ka nu le ka pa he zong an i sai lo. Hi pa ka vat tham cu keimah nawl pei si ko cu. A cu biaknak le nak lo cu a ka ti e. Ka timi cu hi pa he nan va um thawng in hin zeitluk dah zeizat dah man na pek na hauh lai na thei maw ka ti e. Na nu le na pa an lungkuai vialte hi pa he nan inn khat ah khua nan va sa lai i nan ni um taktak le um taktak te lai lo zong fiang lo nan ni um lai maw tiah ka hal le um zong cu kan tim lem lo e ti. Hiti nan vum thawng hin an hu in a vat mi pa zeitluk dah lungfah te lai na hngal maw? Na nu le na pa zeitluk dah an lungkuai lai na ruat maw? Ka ti e. Voikhat cu pakhat pa hong kan leng ṭhan te. Pastor pa, internet i video ṭhalo zoh nih a ka suai tuk cang e. Kum 12 si lio in nupa sualnak video zoh nih a ka suai e. Kum sau tuk si cang kan chungkhar kar zong a kek kuai dih cang e. Zei ruang dah hihi ka kal tak khawh lo hi ka hngal lo e. Pastor pa nih timi cu hi piahtana pathum hi a donghnak ka halmi hna cu nan piahtana hi tangka zong si lo, paduh zong si lo, video ṭhalo zoh duh zong si lo. Na thinlung chungah Pathian taktak bia lo in video ṭhalo tu kha na biak caah a si. Na thinlung chungah Pathian um loin siasal a um caah video zoh te hna, zum lo tu pa he chikkhat va um ṭi te hna, si ko lo maw? Nupi le va le lakah thil ṭhalo va tuah i chungkhar kekkuai cikcek te um hna he nangmah na si lo, nan chung i ummi siasal theipar na zun caah a si tiah ka ti hna e. Si kun ah cu siasal cu zeidah a si? Phundang kan chim si ahcun siasal cu sualnak tampi lakah pakhat khi a si ti si loin siasal cu sualnak vialte a chuahnak hram a si ti tu khi si. Kannih nih cun zudin sual, zeitindah sual hi i zudin siasal hakkauh siasal te kan ruah. Khi vialte khi cu a theipar tu an rak si i a hram taktak cu Pathian bia loin Pathian dang rak duhmi siasal tu kha a hram rak si. Nihin ah hin nihin ah hin Pathian he aan ṭhentu thil vialte hi a hram von dawi law a tanglei a hram te ahcun zeidah na hmuh lai kan ti si ahcun Pathian hmaan lo te a rak um lai. Nihin nain pumpak na buaibainak, chungkhar nan buaibainak, Khrihfabu buaibainak, lung a lawmh khawh bal lonak vialte he a hram von zon von zon u si law a donghnak te a rak um laimi cu Pathian hmaan lo te a rak ṭhu ko lai kha kan hmuh. Cu Pathian hmaan lo cu na nunnak ah siangpahrang ṭhutdan in na ṭhumh hlan lo, ka ṭhumh hlan lo paoh cu Pathian taktak nih a ṭhutdan kha a lak diam i vawlei ah teitu kan si kho lo. Nihin kan thinlung chungah hin cu siasal nih cun siangpahrang ṭhutdan a lak. Pathian hmaan lo kan nunnak dihlak thap in kan dawimi, kan tlaihchanmi paoh hi Pathian hmaan lo a si. Cunglei kan chimmi nute zong kha khap kap khat lei ah Pathian aa tlaih ko nain Pathian khap khat lei ah a tlangval pa te kha aa tlaih ee ti pastor pa nih. Pathian kaa tlaih ti ko bu ah tlangval pa kha cung deuh ah chia i a thinlung siangpahrang cu hodah si? Pathian si ti lo a tlangval pa si. Cu nih cun tlangval pa he chikkhat te va umṭinak kha ngamhter, inn dang chuah tiang kha ngamhter, nu le pa lungkuai cikcek i duhmi paoh va tuah kha zei a poiter lo. A tlangval pa kha piahtana si loin Pathian cung i tlangval pa siasal tu kha a piahtana rak si. Cucaah cun Pathian nak an sang deuh kan chiahmi thil paoh hi kan caah siasal an si ti kha dotkhatnak ah langhter ka duh. Daite von um law na nun von i check ve law mino kan si upa kan si ah na nunnak ah hin Pathian cungah maw Pathian nakin hmunhma a la deuhmi thil zeidah a si i check hmanh. Mah vialte kha siasal si. Moses nih Sinai tlang ah nawlbia pahra Pathian sinah a lak. A pakhatnak nawlbia zeidah si nan thei ma? A theimi kan chim ta tu law nawlbia pahra pakhatnak lungthiang tein okay. Nawlbia pakhatnak Paul palh cang rue. Okay. Nawlbia pakhatnak Reverend Hoi Cung Tum eh Bible zong hi rel pah lo kan phungchim zong hi foi deuh ti ka te. Pakhat chim duh ah hin a kong kha van kawl ta chim ta. Oh, zei khum si ah nawlbia biapi bik ke chimmi hna cu Exodus ngan pakul a hme pahnih le pathum kan rel tuah lai. Pathian nih hi bia vialte hi a chimh hna, aa thawh i zeiti sal i nan cannak in innchung Izipt ram chungin aan chuahtu hna cu Bawipa nan Pathian hi ka si. Keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo. Pathian nih a duh tukmi cu keimah hlei in zeitin Pathian dang na bia lai lo ti hi a si. Zia Pathian nih mah caan Pathian dang nan bia lai lo ti hna hnga ti Pathian dang he nawlbia pahra pek an si lio a rak tam tuk. Minung nih Pathian tampi an rak biak. Israel miphun pawl hi Egypt sal ah kum zali chung sal an tang i Egypt miphun cu Pathian hi tam tuk an nei ti na ṭhu lai i na zia na za na zoh lai ah kei cu hi Pathian hi bia ning te na duhmi paoh na thim khawh rum na duh si ahcun rumnak Pathian na thim khawh Nupa sualnak tuah huammi na si si cun nupa sualnak tuah tha a pemi Pathian naa thim khawh. Khuaruahhar si. Zei an ti he? 300 million gas an ti rua eh. Million 300 leng Pathian rak um cu. Na duhmi paoh na biak khawh. Hak kauh na duh si si ahcun hak kauh tha pemi Pathian zong naa thim khawh ve. Cu tikah na duhmi Pathian paoh thim khawh lio chan a si. Keimah hmai ah Pathian nan dang nan bia lai lo, nan chia lai lo tiah Pathian nih na ti lo. Keimah hmai ah Pathian dang nan chia lai lo a ti lo. Pathian dang nan bia lai lo a ti. Pathian dang nan bia lai lo timi cu Pathian dang he khin ka zuamter ro law keimah nih tei hna ning ti khi si lo. Keimah lawnglawng he Pathian ka si ti khi si. Pathian nih vawleicung chawva te hna va paih hi huammi si lo cu. A interest lo, a sei un sa lo. Rian kan ṭuan i OT ma ka ṭuan ah ṭhat hnga, ka pum hnga dah hei ti phun si ko lo mei. Pathian nih OT le amah kha zuamter duh lo na nunnak ah. A har si ahcun na fapa hmanh aan hal duh tu Pathian si. A har si ahcun Abraham cu zei si fa ngeih khawh lo sunglawi tak ngeihmi pa kha hal mei ko cu. Na nunnak hin biapi bik si kha Pathian nih hin a duh tukmi a si. Pathian dang Egypt chan ah a tam tuk. Nihin kan nunnak ah hin ta a tam chinchin ko lo maw ti kan van zoh hman lai maw? Egypt chan nak ah tung kan nunnak ah hin Pathian a tam chinnak kan hmuhmi cu tahchunnak ah Pathian tiah kan auh hna lo zongah kan Pathian cu sipuayi si cang tangka maw Pahnihnak ah ram thumnak te hna cun nupa pehtlaihnak te hna si cang. Rum duhnak Pathian, hakkauhnak Pathian, nuamh duh tuknak Pathian, lentecelh duh tuknak Pathian. Kan nunnak ah Pathian airolhtu he, Pathian hmunhma a chuttu he thil tam tuk. Hei tuak law, Hakha ahcun sangpumh hi zan pariat hlan ah thok khawh si lo. A ruang cu pasarih le pariat kar kha Korea movie ra ko. Van hmun pa te nan i thum zan pum si lai e ti si zapi ten paruk le cheu hong chu a si ko. Korea movie cu i zoh ta le lo ko seh ti si. Zapi te cun Bible ca he cun zoh za zoh za zoh ko e. A van di bak e Myanmar tadin nan van ti bak in pum thok si. Hai tuak law. Movie kha dawkaw fawi tuk in Pathian nih a chuh mei ko cu kan nunnak ah. US an piahtana cu nihin ah aa pummi an tlawm tuk nak hi an ti data an lak tikah football an duh tuk caah a si. Zoh u law Arlington nih Cowboy Stadium khi AT&T Stadium khi minung tingkhat tlum cu tuak u. Zarhpini fatin te he nihin zong han chuih ma chuih lo ka thei lo maw? Bawlung an chuih fatin te cu minung tingkhat ka khan biakinn ah kal lo in cu Cowboy Stadium cu an kal ko. Atu hi Lai patung no pawl duhsah tein American football zoh kan thiam cuahmah ve. Van ṭhat ah saupi kan thiam lo, kan lung fiang lo. Sia thawng an duh caan an chui, an duh caan an vor zei hen tuah kan ti. Mi an theih sual lai te Bawipa theihter sawh hna hlah. Lungpinnak pe ko hna. Hi zei tuah lo pian thar lo sifah i American football zoh zong an thiam rih hoi ah hin cun hri awk bak an si cang te thla ka cam tawn. Kan nih bu hoi na cu Pathian dawtnak in American football zoh thiam mi pama kan um rih lo hi. Tha tuk cu. Tu atu patung no pawl hi American football zoh thiam hram an thok. Zoh u law thlakhat ah zarhkhat ah zathum hrawnghrang hmumi te khi dakaw American football zoh cun ticket pakhat ah zahnih te hna pek hau cu. Hnangam ngai kut ther nawn tein ticket cawk ngammi patung no kan tam tuk cang cu. Zarhpini pumh lo zei pei ṭung loin ngei lo bu tangka te kha American football va zohnak ah hman kha a zei a poi lomi te kan tam tuk. Hei lu ve zeitindah si Cowboy Stadium cu a sawsawh biak hin minung thong hra ni tlum ti si cu vah vai ah khin maw a ngan tuk e. Hi inn leng ah hin mah khan beer hi cawk cio i put cio si cu. Mah cucu ka duh mi hi voikhat cu aa cin ṭi bawlung chuih kha kan va zoh ve. An tam tuk a lai pawl zong kha an rak chuak i ka hei hal hna cu. Ya ka dua le ṭhutdan zong man fak nan i cawk khawh ṭung lo mi hi zeitin dah lam cung chawh luklak he hi kan nan rak rat duh ve beer te nan va tlaih chap khai ti hna. Sia thong a ve vu pi hi nuam ko he an ti cu. A ve vu pi khi to khat pek ngam mi kan tam tuk i biakinn saknak kum khat ah zaruk thawh cu hel tlak a ruat mi member kan tam tuk hi. A ve vupi zakhat pek ngammi kan tam tuk hi. Beer khi bat lai cassette pakhat khi gas station ah fang li si ko. Cowboy Stadium ah cun dur khat hrai khat te khi fang hra si. Mah cu dong gas station ta cu i cawk long Cowboy Stadium cu khat ti kho zei ma mi rum bang kan vun ngui susu pong ah zei bill hman pe kho lo mi nih khan nuam tuk in kan vak ngam ve cang cu. Aiza Bawi Jesuh hi um seh law cu ka pa zei kan tuah ti an hngal lo. An sualnak ngaithiam hna ti loin Bawipa that deng hna an mal tuk rawt chih hna an cuar zok hi kok dih seh ti ding khin kan um. Okay, siasal lei van mer ko na. Cucaah cun hi pawl hi nihin ni ah support zoh te hna kan duh ning. Kan bu te hna kan mino pawl hi te dai te num ruat te zoh ruat hlah aw. Zarhpini zing lei kan i pum ahcun an ṭhut bu te khin do bawlung chuih in zoh peng. Ka mino an si ko nain ka ca rih hna lo cu. Thli te khi an zoh peng ko highlight te hna ti te khan ti. Khuazei mu bik ah ti zai te khan um lai put te paoh ah khin an lau lai zei can zong an thei lai lo. Khuai an ṭhut pa nok bawlung chuih in zoh ngam cu. Khuaruahhar se vawlei cung hi maw. Mirang pa nih ti cu. Ah, silo ah ṭuan peng thang na hon nolh le. Laimi pawl cu amin thla kan van cam i amin kan ti bak khin aw dam tein na hong phan maw te kut tlaih ding kan si ti. A ruang cu thla kan cam chung vialte khi khual kan rak tlawng ti cu. Rian ṭuannak te hna kan ruat. Lai lei nu le pa kong hawikom pawl vah lainak vialte hna kan tuak i amin kan hon ti bak khan cun aw dam tein na hong phan maw te kut tlaih ding mi kan tam tuk. Kan thinlung hi Pathian a biami lo nain a hrokhrol tuk, a hrokhrol tuk. Cucu zeidah si? Siasal si. Hihi cuap khensa ngai i khuh bantuk men an ruah kho men. A ka sa huam tuk te hna i maw? Hak kauh tuk te hna, auṭhi ṭuan duh tuk te hna, thawhlawm tho duh lo i inn ṭha rumro zalh timh te hna, cheuhra cheukhat pe siang lo i inn cawkna aa khonmi kan bu zong nan tam tuk hi maw? Ka bank in tangka chuah lengmang ahcun ka qualify sual lo nan hei ti. Inn cawk hlan te cu van ni khong ta ko seh nan ti. Market kalnak hman mi ta tu nan cawi cu. Okay, biadang ah si ko seh. A von langhter ka duhmi cu hi symptom tete hi khuh menmen a lo nain siasal theipar a si i kha a chung a chuahtertu kha lungput vialte chuahtertu siasal kha na nunnak ka nunnak ah kan ṭhial i Pathian nih na sa kan ṭhu lo si si ahcun zungzal thihnak kan phaktertu hnga si meh si. Siasal kan i ser. Kan siasal hi zeidah si ti hngalh lo tu hi a paimi a si. Ṭihnung tuk a si. Rumnak, nuamhnak, tangka te hna an ṭha ko lo maw? An ṭha tuk. Tangka tampi na ngeih mi har na bawmh khawh a ṭha tukmi si. A poimi cu na nunnak ah tangka nih Pathian ai a hon rolhmi tu kha poimi si. Inn ṭha ṭha ngeih ṭha ko lo maw? Ṭha ta. Inn ṭha pi ngeih cu kan duh cio si. Inn chia te i cu hodah duh? Sihmanhsehlaw inn ngeih duh cik tuk i Pathian caah thawhlawm hmat pe kho lo i inn duh kha siasal biak si. Cucaah Pathian deu siasal na hngak na hngalh khawh nak hnga ding caah hin zeidah ka dawi ti hi kan i hal zungzal ding mi si. Tangka maw nuamhnak dah? Mino pawl zong nuamhnak kan duh tuk. Mino lawng kan si lo. Nutung patung khuami pawl zong hi nuamhnak nan duh tuk ve ko. Barbecue tuah hi a dih cang rua te kan ha rak ngam tuk e tu hi thar in chuak hnik. Khi thil kan tuahmi vialte khi nuamh duh nun in a rak chuakmi si. Ka ruah tawnmi cu zokhua zong he tonnak tuan hmang e civui ti cu zohchia ti hna kaw tonnak an ti. Ton zong civui ton lo zong civui si ko lo ma. E khua te hna in kan i tom tukmi pengtlang te hna tu le tu puai kan tuahmi khi zei ka ruah lengmang tik khin zei ṭhanchonak ngaingai zong kan ceih lo cu ma khi khi. Vaton Indiana lei in pazet dah ra mitlen in pazet dah dia ti khi cazin lak la lak la lak e tutan na leiba zeizat dah kan ngeih ti tlun lengmang si ko. E khakha ka van soi duhmi si lo nain thil biapi hi zeidah si e zeidah kan siasal si ti hi Laimi nih kan ruah caan a za rua tiah ka ruah. Atu tiang ah hin Laimi a thimi kan tam tuk. A nai ruak kha nai nilini ah nai zarh te ruak pali kan vui. A ṭha tein a thimi cu pakhat lawng si. Mah lungtho tein thimi maw? Dambu tein Houston i an chat chairman pa dambu tein a it i a zeilo ṭhutdan cung a it i a tho ti lo. A dang paohpaoh cu zu in kan thi. Pali ah pathum cu zu in kan thi ko cu. Cu tikah kei hi phung ka chim ah hin zu te hna, khaini kong te hna, kunpawng kong te hna chim hi hua ngaimi ka si. A cucu Pathian sunparnak caah kal dingmi Lai miphun te hna khaini luklak zu luklak hrawnghrang i thawngṭha kan chim peng ko mi hi caan vaivuan si tiah ka ruah keimah nih cun. Sihmanhsehlaw ka hmuh ṭhanmi cu aw chim lo awk pei rak ṭhat lo he kan molh tuk hi ta ti te hna hi phungchim dirhmun caan caan cu kan lung chuak tawn. Zecaah kan member hmanh hi pei kan i ton na nan kun pawng haw nam tuk cu. Nan khaini haw hi thlachiat ruah lo ahcun ti tluknak bak si cu. Mah tikah aw nan dam maw? Okay, ah nan dam ko lo ma i ti ter khi hau. Kei hawi hna hi cu zei mi zeidah ka si hnga kuak rim hi a celh in ka celh lo i kuak hi cu a pawng ka chawh hmanh ah hin tluk ka tim cu. Zarhpini bak ah hin kut tlaih ngam lo dingmi kan tam tuk a si si ahcun ṭihnung cu. A ceu pa hi mi ṭha si ko a mui hmai chiat lo si ko cu mah ta cun kei cun nan kut tlaih zong ka duh setsai lo. A ruang cu ruah lo pi hoi hna a ka therh lai ka tlu sual lai ti ka phang. Siamsa phawh lo zong va lo ko seh law kan biak ning hi ruah cepcep ahcun van kai phun kan si lo. Van kai phun kan si lo. Kan nun hi siasal nih a uk tuk. Kan i salmi siasal hi a tam tuk. Sinai tlang ahcun Bawipa nih nawl bia pahra a pek lio ahcun Moses cu a rau tuk i mi vialte nih khan a kan hruaitu dingah Pathian kan herh tiah an ti. Mah tikah cun Moses nih kha a naupa Aaron kha rak zohkhenh hna tiah a chiah tak. Cu tikah a chiah tak komi cu mipi nih cun Moses a rau tuk cang. Hruaitu Pathian pei kan herh cu an ti i an sui kha an khomh an khomh an khomh i sui caw fate an ser. Tanglei i Bawipa nih a hruaimi minung pawl nih khan cunglei tlang cungah keimah hlei in Pathian dang nan bia lai lo tiah Pathian nih nawlbia pek cuahmah lio ah tanglei i hruaimi pawl thluachuah za he zohkhenhmi pawl nih cun anmah nih an herhmi siasal an rak i ser cang. Laimi zong hin nifatin te kan nunnak ah hin Bawipa nih ei din ti rawl thluachuah zeizong te kan pek i zungzal nunnak a kan pek ti kan thei i thluachuah comi kan si cuahmah lio ah hin Pathian nakin siasal dang hi kan nunnak lamhruaitu ah kan i ser lengmang. Salm 106 hlei 9 le 20 ah uar um tuk. Horeb tlang ah sui cawfa kha an ser i cu siasal cu an biak. Ka relpiu number 20. Pathian sunparnak cu ram a eimi saram mui ah an thlen. Pathian sunparnak cu zei an thlen te? Ram a eimi saram hmanh ah khin si lo zei ah saram mui ah an thlen e. Thinphang tuk a simi cu Pathian sunparnak caah sermi kan sinak pi kha dawkaw mah hakkauhnak inn le lo nuam duh tuk te hna kan hei thlen salam i zu kan din lengmang si si ahcun kan thin a car te lai, kan thi lai. Zu ka din lengmang a si cun ka nupi le ka fale vialte inn lo in an vak te lai ti kan theih ko mi pi kha ko Pathian sunparnak kha zu te hna kan thlen salam ko cu. Inn le lo te hna kan thlen salam ko. Cathiam duh te hna kan thlen salam ko. Rum duh te hna kan thlen salam ko. Hihi a ṭhami thlennak a si maw tiah cun a si lo. Anmah an sertu hna Pathian kha anmah sermi Pathian in an thlen. Cu ve bantukin cun a theih von har pah lai nain nihin kan nunnak zongah hin a kan sertu Pathian kha kanmah nih a ṭha tiah kan ruahmi thil in kan thlen lengmang. Cucu i ralrin a haumi a si. US pawl nih an timi cu US nih an ti Pathian hi zungzal nungmi Pathian hi a kan pekmi inn le lo ṭhan kan thlen an ti. Anmah nih an chimmi cu remodel nan thei ko lo mei? Inn ṭha pi an van cawk i rep lengmang khi si. Inn ṭha deuh kan duh, kan remh, kan remh, kan remh, kan remh an hnu ahcun Pathian caah thawhlawm kan tho ti lo. Kan inn nih Pathian ne ah a lak cang. Rian kai kan duh tuk i rian fa tuk kan zuam kan ṭuan i reng kai duh kha Pathian nakin kan ca biapi deuh cang. Siasal kha a hnu ahcun Pathian ah an cang. Cu ram ah kan um caan Laimi zong hi kan i theih lo kar ah tu kan ṭhangcho cuahmah, a hramthok ahcun food stamp ah kan buai. Tlawmpal ah rian ah kan buai. 2008 lio hoi hna hin cun a sia thong fang sarih te kan hmuh zong ah kan ṭuan ko lai ti chan rak si. Nan theih ko kha tuan deuh phan mi cu venrang pin kan i mongh i khat tut kan ṭhu hna, rian kan sok, kan hmuh nang kan kir tam deuh. Voi khat hoi hna cu Arlington ah kan kal le a hlan cu GPS um lo. Inn te bak hin zoh cia thluak bak i hmah thah si. Inn ten ka zoh ka zoh ka zoh i Arlington nazi pakhat le cheu bak ah minung 15 kan va kal le lam kan tlau pah, motor kan i ṭaih deng. Mah cu rian kawlnak inn chung cu kan van lut, an kan zoh, an kan zoh i nan mah hi cu pek awk nan ṭha lo e, va kir ko an kan ti. Kan kir lei kha kan kal lei nang fak deuh kan tlau hoi, zan bak kan rak phan cu. Ma cu nazi pakhat a fang ruk le ngam mu. Cuticun rian cu rak har ko, atu cu zeidah kan buai cang? Rian ṭha deuh le deuh lo ah kan buai cang cu. Sia thong khat lei khi cu 15 suk a 11 suk ko. Louisville cu rian tampi ko e, 13 deuh ah ka ṭhial hnga ma ka ti. Kan rian te kha hong ṭhat deuh tikah cun kan taw te kha siarem deuh cu a thling za ti lo. A kan pa ṭuan thong hnih, keimah ka ṭuan i 1800. A kan fale an tam i food stamp zakhat hnih kan hmuh cun income hi thong li thong nga kan ngei i ti kha hna a ngam i zarhpini ah thil suk kan ral ṭha deuh. Fangruk le nga mu nan rak ei lio khan cun kan hnulei sui ceu ling na kan chimh bantukin khan biakinn rat lo kha kan rak ṭih deuh cu. Atu cu kan income ṭha deuh ko, kan taw siarem deuh i zarhpini laundry kal kan ral ṭha deuh cang. Pumh lo i American football zoh kha kan ngamh deuh ve cang cu. Mah tikah cun ee kan member hi ti kan uar tuk hna nak cu food stamp a ngah mi bak cheuhra cheukhat a chiami nan tampi. A chia bal lo zong mi zong nan thei pah tuah. Na pawng e ṭhumi pa kha a hmuhmi tangka cu theih lo, chim lo. Food stamp a ngahmi chungin cheuhra cheukhat a rak chiami si kha. Nang dam hiar huar ko. Pathian nih lahkhah te ṭha te pek ko buin cheuhra cheukhat na chiah lai rit pa kha a si ko lo mei? Na ti khat lei na ṭhial. Na bank na check chun bill pek cia le cek lo na zauh. Inn cawk te lai na tuak. An in cu um rih ko seh te tang lei te na benh. Thinphang nawn te hong i chok. Ka cu hmual pho si lai um ko seh. Chim duhmi cu kan dirhmun ah thleng cuahmah. Nihin ah kan uarmi zeidah si cang? Vacation kal te hna si ve cang. Si ko lo mei? Vacation kal te hna. Chungkhar pi in kan hong i nuamh ve ding si. I nuamh ding si a hmaan. Sihmanhsehlaw kan i mawmhnak, kan rian, kan rengkai duhnak, kan inn cawk duhnak, So lo ma? Khuasak tintuk ṭhat duhnak vialte nih hin Pathian hmunhma a lak sual si ahcun cu nun cu sau a khang hlei lai lo. Zoh ko ngo tu Harvey chuak ciammam tilet a tho i zeitik hmanh a rawk ti lai lo ti an ruahmi Houston cu inn ting zeizei thang dah si inn ting hra dengmang ti nih a chil i tu tiang te hmanh ti reu lo khi. Vawlei thil he a hmun lomi si. Okay, fiang deuh in chim ahcun nungak tlangval pawl kan si ahcun zei ruang ah dah leiba kan ngeih ko buin weekend ah mall kan kal lengmang. Nutung patung kan chim si ahcun ziah credit leiba tampi kan ngeih ko buin Walmart ah duhzat paoh ziah kan i faih to. Inn man hmat pek kho ṭung loin nu le nupi le mat ṭha te cawm kho ṭung loin ziah pa pawl khat ṭi in gas station ah beer dur kan cawi ngam. Mikhin nan mah sual si lo. Zeidah si? Nan chung ah rak ummi siasal cawl ca si. Cu siasal te cawl chung paoh cu Pathian zei rel lonak na ṭhang lai i pumh lo te hna zei pei lonak na ṭhang lai i thlacam lo te hna zei pei lonak na ṭhang lai i cu ni a hei chuahpimi theipar nih khan ni ni khat khat cu an den lengmang ko lai. Ri kungpi khi an ti. Khampat ah hin bungkung um ko. Laimi nih kan i tuk he tuanbia ṭial pawl he Laimi kan i thawhnak he mah bungkung cu sin ti cu Laimi zong kan hrut tuk ve. Bungkung in hohmanh kan chuak bal lo. Bungkung cu a ṭhang a ṭhang a ṭhang e Khampat bungkung cu a ṭeng he a tla ṭhan i vawlei phan ṭhan cu vawlei bak he fek ṭhup in an tlaih. Kaa kip in a ṭeng nih khan hmun rian hmun kua khan vawlei kha a tlaih ṭhan ding Khampat bungkung cu zeitik hmanh a tlu kho lai lo tiah kan ruah. Vanṭhat ah pawng ah tiva a um ko. Makha tiva nih kha a tanglei in rak feuh rak feuh i tu hi tlu cang. Caṭial thiam pa nih a timi cu na nunnak a ummi sualnak vialte hram fek ṭhepṭhup in vawlei a tlaimi vialte hi zudin kuakzuk hakkau hrokhrol pum zuam lo vialte hi siasal i theipar an si. A kungpi taktak cu na chung maru na thinlung chungah a rak ummi siasal te kha a si. Zei kong dah nihin ah hin na ruah bik? Mu zei kong dah na ruah bik nu le pa hna? Zei kong te khi dah nan ruah bik tawn ti kha hal kan duh hna. Zei ruangah na ruahmi cu na nunnak ah na duh bikmi thil si. Okay, saupah ca khan Google an Google mi kan van zoh ta le maw? Google nan thei ko lo maw? Internet kan van on bak ah khin kan kawl hmasa bik mi khi kan nih bu cu nan kawl mi ka theih bik ko cu nan van on bak khin tial uk hla nan hei ti. Ti ko maw? Reverend Hoi Cung Tum nan hei ti cu maw? Nan kawl mi hi ṭha deuh ngai cu kan bu cu. Silole motor cawk timi nih motor used car nan hei ti cu maw? A thar cu nan ti lem lo eh, ṭhing te nan hei kawl ko cu. Khi bantuk Google search an ti. Mah hi an kawl bik mi hi te 2011 lio khan research an tuah i Nupa sualnak kong hi an ti. Thlakhat ah hin million 338 an kawl. Million a hei tam kho ning ting hra khi million pakhat si cu. Million zakhat ting thong khat ting thong thum le ting zanga Google le an van on bak khin nupa sualnak kong kha an kawl. Nupa sualnak video bak te a kawlmi pawl he million 277 an si. Thilri iPad hei ti bantuk online thilri cawk a kawlmi pawl silole minthang pawl Lady Gaga hei ti bantuk a van kawlmi pawl he a tam bik hmunhma a lami an si. Atu he ngakchia pawl nan uar bikmi hlasak thiam pa cu Justin Bieber si cu. Nai kha piang thar ve ko thar thoi ma thai thoi lo kan thei lo maw. Justin Bieber cu ngakchia nih an duh tuk he. Justin Bieber tiah Google ah van kawlmi hi million 30 an si lio ah hin Pathian kong a kawlmi hi million 20 lawng an si. Minung thinlung ah hin a ummi hi online ah kan kawlmi in khin a lang. Nang ta online na zoh tikah zeidah na kawl bik? Mino pawl cu an cell phone an van on bak in kha zei Pathian le thian lo hlah Bible ne mam cu Snapchat le Facebook a phung kai colh ko. Van um ve an cun hring liang luang in hmuh an si ko. Hring det dut in hai van ti sual ahcun ping pong ping pong king kong an rai. Kan i pum cang lai e ti cun dai dep. Kan mino biaruahnak ah hna he minung 120 kan um cu. Kha kan chairman te ceu pahnih nih hin le kan secretary hin tuzan mino hla kan cawng lai ti ah hin cun don hau mi nan um maw ti kha a hlan ah hin cun pahra tal nih hin cun keimah keimah rak ti si. Atu hin cun don hau mi nan um maw nazi pakhat zong ah dai dep. Don hau nan um maw pali dai dep. Kan ni thawh cang hi ti zong ah dai dep ko. Barbecue kan khiu lai te cun ping pong ping pong paruk hrawng um rih barbecue ah hin cun maw. Sihmanhsehleh an Snapchat le an Facebook a hong kai ve tang cun ring lia hi vialte hi Pathian pumhnak kal sawm ah hin zia thahreng dih that an lawng ha ti ding khin um. Cu nih a langhtermi cu kan nun a uktu thil taktak hi zeidah si ti kha si. Okay, phungthluk bia ngan 4:23. Kan rel ṭi kho ma? Na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a pu. Ahodah kan si timi hi kan thinlung chungah ummi khi si. Na thinlung chungah ummi kha leng ah na tuah bikmi si kho. Na thinlung chung ummi kha na ruah bik, na chuah bik, an mongh bik. Ai kei cu sia thawng Pathian hi ka ti ko na hen dawkaw zeiti ti hmanh si thiam lo na timi khin hrawkhrol si cu. Na nun kha si thiam lomi te nih kha a uk ca khan na kalmi si ko. Pathian nih uk tak si lo Pathian sinah na kal ko lai. Cucaah cun lu hmu zin aw si tak te timi zong khi i zum ve hlah u. Kanmah zong hi a sia thong ka nai hrawng ka pum thiam lo ma cu ruang kha ruang nan ti khin aw na mawh lo e US ram cu rian ṭuannak ram si ko kan nin timi nak i zum hlah u. Khi kan ti sawsawh mi si. Lu hmu zi maw? Kan zong an ti lengmang ko hna lai. A nan mawh lo. Rian ṭuannak ram cu pei si cu zeitin dah nan tuah leng hnga ka timi khi ka lih lawng te si. Eh, lih lo awk a ṭhat lonak cu nan hmai khah ding si lo. Cun lih rang te kan chim cio ko. A ngaingai ahcun ti Pathian hi na thinlung a um seh law khi thil vialte khi a bebang an si lai cu. Okay, kan lan lai maw? Mah thai ngan 15 pariat ah Jesuh nih timi cu hi mi hna hi an ka lawng in an ka biak i an thinlung cu lamhlat pi a um e ti. Farasi pawl cu biakinn chungah an um peng ko nain an thinlung taktak cu lamhlat pi a um e. Bawipa nih hin kan thinlung taktak ah hin hmunhma lak a rak duh tuk. Lenglei hi si lo, zarhkhat voikhat hong i pumh men hi si lo. Na thinlung taktak kha na thinlung ah Bawipa nih hmunhma lak ruang na hong chuah ding si ne ne. Cu si lo kan nih cu Khrihfa kan si ca tu kan hong chuak i ṭuan peng thang te na cha in kan i pumh dih bak ah hin nihin kan thawngṭha chimmi zei ti ah a chim khomi hi zakhat a panga hmanh kan um lai lo. Nan thei lo cu Bible study kan tuah hin ti nazi pathum chung bak kan ceih i a donghnak ah kan cawnmi hal ah hin tlang khat a chim kho lomi zakhat a sawm ko kan si. Cardiology timi um ko X-ray na lung lung a zohnak si. Kan lung a ṭhat lo tikah hin mit kan i hngilh kho lo cu. Nanmah pawl zong keimah cu doctor ka si lo na i tuaktan ve maw? Kan i hngilh kho lo, kan rawl ka thaw lo, hit beng bung khin um si. Kan lung te hna mit bantuk, tha te hna dih bantuk khin um si. Mah tik cun cardiology khan van tuah tawn i zeidah an tuah ti ahcun na thihri vialte khi hmaan an van thlak i an hmuh tawnmi cu na thihri chung khin thau an hmuh lengmang. Mah kha thau te khi an van hmuhmi kha lesan kha an van kah i an van khuai i chikkhat te khin na lung hong pan. Mah tikah cun ah na lung hong fim, ah na dammi te na hong lo. Sihmanhsehlaw caan zeimawzat a um ah khan naa hngelh kho ṭhan lo, rawl zong na ei kho ṭhan lo, na lung mit luak lua ding bantuk khin na um. Mah kha zeidah rak si? Cardiology nih chikkhat te na thau an rak kahmi kha a symptom lawng rak si i a zawtnak taktak cu hnalung zaw ka ngeimi na rak si. Na hnalung zaw ka taktak kha naa thlop hlan lo paoh cu kha zawtnak nih kha an tlunh ṭhan lengmang ko lai. Cu ve bantukin cun thlarau lei zong he i check lengmang kan hau. Siasal a biami kan si hi kan i hngalh a hau. Kan thinlung siangpahrang ṭhutdan ah a ṭhumi hi Pathian a si lo hi kan hngalh a hau. Cu lo cu zarh khat na fel lai, zarh hnih ahcun nangmah ning kel. Zarh hnih thla na cam lai, thla khat teiman na thlu lai, a thla thumnak cun nangmah ning kel na sing lengmang ko lai. Biafunnak ah vawlei buainak vialte, chungkhar kan buainak vialte, pumpak kan lungretheihmi vialte hi siasal sin in rami si. A ruang cu hi vawleipi hi Satan nih a peimmi vawlei si. Rang tein Bible a donghnak ah kan van zoh ṭi hna lai. Pakhatnak, Galati ngan pali pakhat pali ah kan hmuhmi cu atu chan chan ṭhalo chungah hin kannih cu luatter awkah Pathian kha Pathian kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak caah pe. Atu kan chan hi chan ṭhalo si e a ti. Efesa ngan panga hme 16 atu kan nikhua hi caan chia a si a ti. Korin kuat hne ngan pali a hme pali annih nih zeicahdah an zumh lo ti ahcun hi vawlei khuazing ṭhalo nih hin an lungthin cu mui lakah a chiah peng hna. Nihin ni tiang te Bawipa biatak kan zumh khawh lomi he kan thinlung hi vawlei ṭhalo khuazing ṭhalo nih hin mui lakah kan chiah peng rih caah a si. Johan kuat khat a ngan panga hleikua vawlei hi a pumpi in miṭhalo pa kut tangah a um nain kannih cu Pathian mi kan si ti kha kan hngalh. Vawlei hi a ningpi in miṭhalo pa kut tangah a um. Johan 12 31 atu cu vawlei hi a biaceih caan a si cang. Atu cu hi vawlei uktu hi tei a si cang lai. Jesuh Khrih rat tikah khan vawlei uktu pa hi biaceih caan a si cang, vawlei hi tei si cang lai. Atu cu Jesuh nih a kan tei piak cang. Cucaah cun Johan a ngan pakhat, Johan kuat khat a ngan pahnih a hme hlei nga. Vawlei hi siseh chung i thilri hi si hna seh, tlaihchan hna hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo. Vawlei ta a simi thil paohpaoh, pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi thil te hna, mi nih porhlawtnak ah an hmanmi thil te hna hi Pa sinin a ra men si lo. Vawlei in a rami lawngte an si dih. Vawlei le a chung a ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. A ti. Ṭinpi dingah forh kan duhmi hna cu vawlei hi thil ṭhalo i a ukmi si ti cu Jesuh hrimhrim nih ti hmat piukmi si. Mah ca cun Pathian na hram na thlak lo ka thlak lo i kanmah zalong tein kan nun ko si si ahcun siasal tangah kan phan zungzal ko lai ti kha philh lo ding si. Nangmah tein changchal naa chal kho lai lo. Nangmah te zong na tei kho lai lo. Cu siasal chungah zalong tein na um chung paoh cu na nunnak ah nan chungkhar ah nan miphun nan khua nan ram nan Khrihfabu peng le ram vawlei ram kip ah buaibainak um zungzal kho lai. Zecaah vawlei cu Satan nih a panmi si. Cucaah cun Pathian duhnak tuah lawnglawng kha hi vawlei teitu a si. Bawipa nih nunnak duhdim hmu hna seh ti an duh hna. Nangmah pumpak zong he sianginn kai kong ah a lungre thei tuk hlah seh ti an duh. Khuasak tintuk kong ah a lungre thei tuk hlah seh ti an duh. A ruang cu herh zat in Bawipa nih aan pek ko lai. Na dam lo tik zong na lungre va thei tuk hlah. A ruang cu amah sining te khan na va kal ko lai. Na thih tikah na va thi te ko lai. Na thih lo sin na dam ṭhan ko lai. Fiang taktak. Cun kan herhmi cu zei thil kan ton paoh Bawipa chungah lawm tein um seh. Bawipa biatak ah khan lawm tein um a si. Kan biahram thawknak kan kal si ahcun siasal nih na nunnak uk ahcun zungzal na thi lai i Pathian duhnak na tuah si ahcun zungzal nunnak na, na hmuh lai ti kha si. Biafunnak ah challenge bantuk in chim ta ning law tu American kan phaknak han kan biahram thawk kan kir ning law rawhralnak phak ding kha standby kan si. Hi philh hlah usih nu le pa nih. Atu Khrihfabu zong ah pei ngaimi cu kan rawk te ko lai, kan rawk te ko lai ti ho paoh nih chim cio sinain rawh lonak ding caah rian ṭuan kan tim lo. Kan nih chungkhar tiang cu Pathian kan thei lo e na ti si cun theihnak ding caah rian ṭuan. Kei ka fale cu chim an ngai lo tuk na ti cun chim an ngaihnak hnga ding caah cawnpiak hna. Nu le pa hna retheih nan huam lo tuk. Retheih kan huam lo tuk. Khrihfabu hruaitu pawl zong kan lo lak tuk. Keimah tel chih in maw? A hmaka taktak ah rian ṭuan loin a herh lonak tu ah khan kan buai salam. Cucaah cun nu le pa zong sawm kan duhmi hna cu pa senior zong he kan i ceih lengmang mi cu hmai kum lei in hin cun sungpil deuh in Pathian biatak hi kan i ruah khawh nakhnga kan Khrihfabu he kan ṭang lai. BBC zeizat dah na pum e mino zeitluk dah an aw ṭhat ti hrawnghrang hi i tahnak si lo cu. A chung ah zeitluk in dah zultu nun kan i cawnpiak taktak te kan i tahnak ding si. Nu le pa nan dihlak cu cu Bawipa nih an herh hna. Cucaah nan lohlak a ngah lo. Na fa thihnak ka fa thihnak kan miphun tlaunak kongkau ah hin ahohmanh kan ṭhut ko ahcun piahtana aa phisin lai lo. Kan dihlak in kan cawl a hau. Cucaah cun ka biadonghnak ah sawm kan duhmi hna cu siasal nun chung kan luat khawh nakhnga kan dihlak in kan cawl a hau ti kha von chim ka duh. Cun hmuhsung ton har ah ka bia van sau deuh rih ko seh law tu zong he pa kemh kha donghnak ah tuah ṭhan ding ka si. Nan dihlak ten rak i tim u. Na innchungkhar khar piahtana nangmah na phisin kho lai lo e. Bawipa na fuh lo zeitin dah ka hruai lai ti zong na hngal lai lo. Nangmah nih Bawipa na fuh lo na fa zong nan fuh ve hlei lai lo. Cucaah cun tampi cawn kan hau. Kanmah zong pastor kan si tikah keimah pumpang ka khuaruah har tawnmi, ka lung a dong tawnmi cu Pastor te nih hin nanmah bantuk mipi pi hi zeitin dah kan hruai hna lai ti kan hngal nai sai ve lo cu. Ma cu a zon von zual deuhmi cu hi nu hna hi hna chungkhur khar hi an tangka hman kong ah an khuasak tintuk kong ah aw kan cawnpiak hna si ahcun a va ṭha tuk hnga dah ti kan i sermi tampi nan um ve. Cawnpiak awk ṭhalo nan i tuah. Cawnpiaknak hri paoh ah cawnpiak hau lo phun nan um cu. Nan theihmi te um maw tiah um nai sai lo. Theih cu chim lo, theih lo hmanh fawi lo, tu chin ni han maw. Capo si lo cu, theih lo hmanh fawi lo. Mah ca cu fak deuh in a tu tutan hi ka donghnak phung chim si ko comment ko sawm kan duh hna. Tutan ah a ṭha tein pa kemh ah kan dihlak kan kai ṭhan hna lai. Cun hmai kum ca tam deuh van chim ko ning leadership training kan ngeih ti lai lo caah nan fale hi kum khat ah minung pakhat 500 tal khon piak hna u. Hei tuak law lead camp kan rak kal kan Khrihfabu nih kan liam piak hna 12 kan rak kal. Kan duhnak cu hi a kaimi pawl hi Bawipa nih a sersiam hna seh law midang pawl zong hmu ve hna seh ti kan ruah. A hmai kum kha Khrihfabu nih cheu nupa nih cheu liam piak kan a cheu zong si lo cheu thum cheu khat lawng kan in liamter hna. Mah cu minung 40 kan kai. Nu le pa hi zeidah an ruah rengreng hnga nai kum kha thawng lawng kan thanh sawsawh nan fale ca nan mah te liam kan ti minung pakul hmanh kan tling ti lo. Ni kum a kai ce mi pawl pali panga kan chawnh hna tangka kan ngei lo nan ti. Na fale sersiamnak ding caah hin kum 18 tiang lawng caan na ngei. Na inn caah ting thum leiba cawi na ngamh si si ahcun na fa caah hin thong khat leiba cawi cu na ngamh tuk ding si cu. Anai zong upa cawnpiaknak ka chim cu an chimh hna hmanh lai. Nan fale hi atu nu le va nih thongkul thongkul lawng nan hmuh, nan nuva thong 40. Ma cu thong 40 te cun kum 30 chung leiba ting thum man in na cawk. Na fapa hi a siang kainak ding caah thong 80 dih te ko seh. Leiba cawi piak law kum thum ah cun anih cu kum khat ah ting khat a hmu lai. A zei zawn ah dah invest kan tuah, yin hni miu hnan mu kan tuah ti zong kha nu le pa pawl cawnpiaknak um lo, caan um lo caah phungchim kar van tenh ka duh. Tangka nan hman dan zong kha zei zawn ah hin dah hmaan deuh ka hman khawh lai ti zong he tuaktan pah. Nan theih lo tuk a si cun ka he thiam pawl kan auh hna lai, training kan tuah lai. Nan kai lai lo mi lawng kha piah tana si. Cucaah cun fak nawn in hin cu challenge tuah kan duh hna. Mai kum in cun kum khan na fale ca hin minung pakhat tangruk cung paohpaoh 500 tal khon piak hna. A ruang cu student camp March thla kan tuah ṭhan lai. July thla lead camp kan kal ṭhan lai. Makhi lead camp a kalmi pawl khi mah tangka ten mission kal lengmang si. Kannih cu bu nih tangka kan thawh khawh lo caan kan kal bal lo, practical kan tuah bal lo. Nu le pa ta nan fale ca ti le tho kho ding nan si lo ca dai ten kan um. Cacun kan kan nek kan hmai lei kong hi nihin kan cawlcanghnak hram aa bunh lai ca hin thlarau le biatak in chanchan in Pathian sunparnak ca santlaimi kan si khawh nakhnga ngakchia bik in upa bik tiang kan cawl hau. Cu cawlnak kan dawntu cu siasal zungzal cu si. Cacun tu chun ah sau nawn pin sawm kan duhmi na cu kan buaibainak pawl hi cu a symptom yoga let khana lawnglawng si i a zawtnak chuahpitu hrampi siasal hi Pathian bian ai kan rolh hlan lo paoh cu vawlei hi buai zungzal ko lai. Chungkhar buai zungzal lai, Khrihfabu buai lai i nan nun a buai zungzal lai. Bawipa nawl ngaih kha zungzal nunnak a si. Bawipa nawl ngaimi Khrihfabu si ko si ti sawm kan duh hna. Tha bik in Bawipa nih chuahnak kan pek pek ko seh.